Di porang sopi amla patialong jai kepso se hele jai ke joy ke ap. E jai kali jai ni kali jai kepso se raikom sai khiatum hele jai ke joy ke ap. Ahok ves karbiang long phelang pialong kido PGR VGR long lealong aron repen kido tuma phan tharle bek nang jipura apong nang chisong bom bang boma sonsi pai ni pai truck ani diporong so pialong ta karbi kachesong pa thepi NC ki ongdunga rata tumpen armu chejenga sai deng ponlo bonta dipo amla patialong nang kilea porahut anabangki raikom sai khietum khangdun si ladak penan parke damlong lelo pura amla patialong an khangpinglo Bangso hut raikom sai khi pen kachesong radatum angbong nang tenang niti ni pojok raikom sai khia hin pen jai kepso se helia jai ke joy apsi therlo Bangso phi raikom sai khia tumpen kachesong radatuma phan lati church mate Kaibong pen rada phan arlo so pupe pin so pupe pholoka lingsi theng choklo lapen kidong ke saksatami dolo bonta raikom saikhia hin pen kachesong rada phan thangnat warning ki piave lathi church pipia prangke koson pen si ajai ke joy hele ke long loklo ladak isi thedung akar junang jialam the dokoklo ajat le pusatami karbiang long methanga long le phelanga long methang kachelong veknang jia pharman satami kachesong erengi hu sonang ji lason thotsi pai ni pai truck ani kachesong ahut hello wing pen ke bang akarbia ratatum soarlo sopin soatuma banke berta ki mikilong ponji kalisi raikom saikhia rideng arenga huwa bangsi sopona koklo bangso putha kachesong ratmate arenga hu ke so ratatuma phan aning ke pang samtam jia phan pura KECCM tuliram rong hangdamlo bonta radatum alangli lam karjua bang kabidet ajok Kaya Parman kachesong vega bang pu lit song rong parapan aning ti tekang si untik injek tekang si arimunjong pangtang tekang lo. Lapusona hut kachesong mati aning kipung aratatum kachetodon pakajok si rong hangabang adimalong pen katnang koklo. News report KTV News.